皆さん、お元気ですか? Hola a todos, ¿cómo estáis? Bienvenidos al Gimnasio del Español. 毎日スペイン語入門編、スペイン語のジムにようこそ。ジムの運営を担当するのは菅原明恵です。そして皆さんのトレーナー役は Soy Paloma Trenado. Y yo soy Julio Villoria. Hoy seguimos avanzando para aprender mucho más. ¡Ánimo! さらに学んでいくために前進しますよ。頑張りましょう。とのことです。今週は乗り物の中でのやりとりに必要なスペイン語の基礎体力を身につけてきました。謝罪するときや所要時間についてのやりとりができるように練習してきましたね。毎週水曜日や月曜日と火曜日に学んだことを使ってどんどんやりとりをする日です。それでは第63課です。Lección 63. ¿Estáis listos? ¡Vamos a empezar! En la primera zona. ウォーミングアップ。ウォーミングアップとして今週のスキットを聞いてみましょう。テキストをお持ちの方は、今日は今週のやりとりの部分を音声とほぼ同時に言えるか挑戦してみてください。Vamos a escuchar el diálogo de esta semana. Perdón, ¿qué número tiene usted? Un momento. El 6E. Este es el 6D. Su asiento es ese. Uy, lo siento. No pasa nada. ¿Sabe usted cuánto tiempo tardamos en llegar a Bangkok? Sí, 21 horas y media en total. Gracias. Va a ser un viaje muy largo, ¿verdad? Sí. Por cierto, ¿va a Bangkok de vacaciones? Bueno, voy allí para asistir a una boda. Es que es una historia muy larga. Tenemos mucho tiempo. Es verdad. Pero antes, ¿qué le parece si pedimos una copa? いかがでしたか？今週のやりとりがスラスラと言えましたか？ En la zona suplementaria. サプリメント補給。さて、このコーナーではスキットの中にある今週のやりとり以外の便利な表現に注目します。男性の乗客がソニアに ¿Va a Bangkok de vacaciones? バンコクへは休暇でいらっしゃるのですかと尋ねたのに対して Bueno, voy allí para asistir a una boda. 結婚式に出席するためにあちらへ行くんですと返事をしていました。ir a どこどこで vacaciones でどこどこへ休暇で行くという意味でしたね。返事の最初の Bueno は相手の言葉を受けてそうですねとワンクッションを置いたりと言いよどむときなどに使える表現です。他に言いよどみの表現としては pues もよく使われます。それから返事にあるparaは何々のためにという目的を表す前置詞です。後ろに不定詞を続けて何々するためにということを表現できます。asistir a una boda は結婚式に出席するという意味です。では、このコーナーで見た表現をやりとりの中で練習しましょう。今週末、あなたは何をしますか？ ¿Qué hace usted este fin de semana? 試験に合格するために家で勉強します。Bueno, estudio en casa para aprobar el examen. はい、いいですね。En la última zona. やりとりを体験しよう。では、今週学んだことを使って本格的なやりとりに挑戦してみましょう。まず会話の聞き取りから。マドリード行きの電車の中で隣り合わせた男性と女性のやりとりです。マドリードまでの所要時間、男性がマドリードへ行く目的を聞き取ってください。Perdón, ¿sabe usted cuánto tiempo tardamos en llegar a Madrid? Sí, unos 40 minutos. Voy a Madrid para visitar el Museo del Prado. Está un poco lejos de la estación. ¿Sabe qué autobús va al museo? No, no lo sé. Lo siento. No pasa nada.
いかがでしたか？所要時間や目的が聞き取れましたか？では内容を確認しましょう。男性が Perdón, ¿sabe usted cuánto tiempo tardamos en llegar a Madrid? すみません。マドリードに到着するのにどのくらいかかるかご存知ですか？と質問していましたね。これに対して女性は Sí, unos 40 minutos. 約40分です。と答えています。数の前にunosがついたらおおよそという意味でしたね。男性が Voy a Madrid para visitar el Museo del Prado. 私はプラド美術館を訪れるためにマドリードへ行くんです。と言っていました。それを聞いた女性が Está un poco lejos de la estación. プラド美術館の場所について駅から少し離れたところにありますと教えてあげていました。そこで男性が ¿Sabe qué autobús va al museo? どのバスが美術館へ行くかご存知ですか？と尋ねます。それに対して女性が No, no lo sé. Lo siento. いいえ、知りません。ごめんなさい。と言っていました。それを聞いた男性が No pasa nada. 大丈夫ですよ。と応じていましたね。ではもう一度聞いてみましょう。Perdón, ¿sabe usted cuánto tiempo tardamos en llegar a Madrid? Sí, unos 40 minutos. Voy a Madrid para visitar el Museo del Prado. Está un poco lejos de la estación. ¿Sabe qué autobús va al museo? No, no lo sé. Lo siento. No pasa nada. はい。先ほどより内容がはっきりしましたか？さあ、今度は皆さんがやりとりをする番ですよ。まず、謝罪するときのやりとりから始めましょう。パローマさんがソファーに置いたストールの上に、あなたはうっかり腰をかけてしまいました。パローマさんに謝りましょう。どうぞ。No pasa nada. 笑って許してもらいましたね。では、お二人にお手本のやりとりをしてもらいましょう。Uy, lo siento, Paloma. No pasa nada. フリオさん、本当にすまなそうでした。次は所要時間についてのやりとりです。あなたはパローマさんと一緒に電車に乗っています。渋谷に到着するのにどのくらいかかるか知っている？と質問してください。どうぞ。Sí, tardamos unos 10 minutos. 所要時間は約10分とのことでした。では、お手本のやりとりをしてもらいましょう。¿Sabes cuánto tiempo tardamos en llegar a Shibuya? Sí, tardamos unos 10 minutos. 続いて、あることの目的についてのやりとりです。パローマさんは今度の週末に岩手県に行くそうです。休暇で岩手に行くのか質問してください。Sí, voy allí para visitar el templo Chūsonji. なるほど。旅の目的は中尊寺を訪れることだそうです。いいですね。では、お手本のやりとりを聞いてください。¿Vas a Iwate de vacaciones? Sí, voy allí para visitar el templo Chūsonji. それでは最後に少し長めのやりとりに挑戦していただきます。あなたはサグラダ・ファミリアを訪れるために、バルセロナ行きの電車に乗っています。バルセロナに行くのは初めてで様子がよくわかりません。隣に親切そうな女性がいますので聞いてみましょう。まず、電車がバルセロナに到着するまでの所要時間を知っているか聞いてください。どうぞ。Sí, tardamos unos 20 minutos. 次に、バルセロナに行く目的を伝えましょうか。あなたが訪れたいと思っているところはスペイン語では La Sagrada Familia と言いますよ。ではどうぞ。¡Qué bien! El Museo Picasso también es muy interesante. ピカソ美術館についてのいい情報をもらいましたね。では、何時まで空いているかご存知ですか？
と尋ねてみましょう。どうぞ。No, no lo sé. Lo siento. 受け答えをしましょう。いかがでしたか？では、やりとりの流れを見ていきましょう。バルセロナに到着するまでの所要時間に関しては、Perdón, ¿sabe usted cuánto tiempo tardamos en llegar a Barcelona? と聞くことができますね。最初にペルドン、すみませんと言えば、相手の注意をこちらに向けることができましたね。これに対して女性が、Sí, tardamos unos 20 minutos. 約20分かかると返事をしていました。次に、あなたのバルセロナに行く目的は、サグラダ・ファミリアを訪れることでしたから、Voy a Barcelona para visitar la Sagrada Familia.